Lakha 25 Nilip constituency keparlo ingdeng 33 aphong Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen kepatirpipon Sarthe Tokbi PHC pathu aklam along Chiti niphai 30 ajo porphai 7 apor pen Rube Cine Production a CEO Malong Timung ahin pen kadokave varsai mate sponsorship kipi pen Second Miss Nilip Raje kachepate angdung kiti mesen pen padopon. Second Miss Nilip Raje kachepate amei kepachunponji aphan Rube Cine Production a CEO Malong Timung pen kapatirpipon pen varsai piponsi kadokave bang 11 contestant atum chepatedunlo. Laso along mei lorchiti mate anchor Mirlin Ingtipi ahin pen kecheng pen kejut an mei mesen pen chepahemphuponlo. Laso mei along kachetongdun Chokihola Higher Secondary School Principal Dr. Ronjit Ronghang chetongdunsi mei along lamthe kejai ke non akai lo kacharli pen kaprek seta kachepatedun kenangsot. Lapen hapu Deopani College Principal Boson Rongphar lamthe kejai ke kathera kaphere aphan haidet ra kemang chunche tik kachepaduk henlo keme pusi klardak pen thanpon. Laso mei along ongdun man peng kedo bangphu bangphi atum chetongdun. Mei kepachunpon Rube Cine Production a CEO Malong Timung pen lamthe kejaipon ke pining e Miss Nilip arlosomar atum aphansi varsai pipon thekchotlo. Bonta kevangjilang ingdeng 34 Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei along ke Miss Nilip chot kalisi Mr. Nilip ta padoponvekji aphan klardak pen thanpon. Second Miss Nilip Raje kachepate angdung kiti amei along Best Personality Roli Killingpi, Best Ramp Walk Serlin Ronghangpi, Best Contestant ke Rublin Ingtipi atumsi chepalongpon rintilo. Gerla Tissopi second runners up chepalongponbom. Biduka Tissopi first runner up chepalongdun lapen RJ Tissopi winner chepalongponsi bangso Miss Nilip Raje kachepate amei along mesen pen mei pachun longponlo. Miss Nilip Raje kachepate kepachunpon thek apot Nilip ahavar rat atum Rube Cine Production a CEO Malong Timung lapen alangli along kacherapdun atum aphan kachoro pajirpon rinti. Tissopi, nangli non rong ke? Neli rong ke Bangso Tisso, Chokihola. Chokihola. Nangli standard ko-an ne charli ke? Standard non ke BA first semester. Konat college ne? Debraj Roy, Golaghat. Golaghat di. Nangli lason thakthak konane aphrang kachepate lason dolo ma nangli? Oho, avi pen lam neli nonsi first time. Nonsi first time long. Konane nangli kecharli lapuson do ma? Kecharli ke ajat ave, mobile pen kecharli. Mobile along, YouTube alongsi kelangsi kecharli ke di. Te nangli practice o ma arnisi angbong ko-an batai ko-an practice nangli? Practice ke pulo half in a day. Kalang. An an vet. Oh. Neli ta college ta dobom lapen. Kalang. Tuition ta an an. Nangli rongsi do ma hadak hostel si do? Hostel si do. Hostel si do di. Te nangli pini labangso winner kelong aputhak nangli ahin pen pilo puji, nangli ning arlo alam ke? Neli ning, mane neli ning arongpiklo lapen kelong apot lapen nepei nepo atum nephan ke support ajoine, nete atum ke support ajoine si ne pini arni ta lapu-an netum vanglonglo. Te nangli la bang an atum lo na pini nang support dundun ke? Ne purial atum nang support do lapen nejirpi nejirpo lapen gift rong. Mate laso bangso kehaidun aputhak nangli ahin pen pilo puji ke? Neli labangso ZKYF kehaidun pen arong lo. Lapen ke non kevangji an ta lasi chepate dunji si ning hanglo. Nangli men? Neli men Bisla. Nangli ko-an angdeng lo non kelongdun ke? Ne ha. Non, non, non. First and second runner up. Second runner up. Nangli konane pini lason kecharli do ma? Nonsi Lason Tokbi achatai along second Miss Nilip ke emanpon. Ladak Chokihola mate Nilip Sarthe Tokbi Committee atum aphan seme President Secretary lapen dak kechak alangtum tiri kam President Secretary aphan seme tiri ke party. Athe neli along lapu-an labangso amei mate laso asai along nangcherap chetudun ta pini neli pachun long pame apot. Lapen neli varat kelang pen kacherap kachetu audience atum ke-ong ning arongpiklo lapen ansose nangcherap nangchetudun pute neli ansose bor-ipo lapen adunthu kechoro kangtung abang lalo. Nanglitum birta pachethak atum apu-an apor sitame nanglitum apor arjak dingklui sitame nanglitum bangso along nangkanghongdun pen bangso program apajutdun hu apot nanglitum aphan tame ansose ning aklong pen kero piparpiklo. Lapen binong ave guest, chief guest, guest of honor, lapen invited artist, lapen judges, lapen anchor kachohang alanglitum aphan sitame, lapen atum invited guest kadokave aphan sitame neli ning aklong pen choro parpiklo, neli kachopha ateng pen nangkachetongdun apot. Lasi kadokave aphan ta ning aklong pen nelitum Rove Cine Production ahin pen alanglitum aphan kero parpiklo. Thank you, sir.